Naiak badan raso ah. Duduak lu. Eh, dari tadi aden duduak siko mah. Eh, suruah duduak lai. Eh, ko batang apo ko, Ga? Lai dak batang beringin nan kuntilanak tadi. Caliak lah, dak batang duyan parang ko, dak batang beringin doh. Nak apo batang beringin, nak dapek cewek kuntilanak ang po. Eh, kalau dapek bisa mental cantik kata kuntilanak. Ya. Bang, mak, bang. Hah? Oh. Kalau iduik tu, Bang, iduik barakah, mati bariman lah setiap yang iduik kanai tambah, mati kanai tangan. Ah, kucik lah ya. Jodoh di tangan Tuhan, mati di tangan kawan. Wah. Oi, den jajak bana kok dapek tu, Min. Tu ganteng sudah ya. Di rumah sekolah. Ati lo. Kau dia emang ganteng. Mirip lo nau ni, Den. Tapek. Tu dia mak pulang. Ang agak mirip-mirip Leon tapi sekarang. Dia lebih anu miskin. Ang sosok miskin taruih, se bawa kayo, se miskin mati, bonang nak dapek, amin, amin. Wak, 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 wak. Aduh, wak. Santet, santet, cucu, cucu, baru juga. Doli, kalah, dak kaluar lah, jari muncung. Merah-merah dah lagi, takut. Pai wak lah. Pai wak ka dukun santet sakti di daerah Supu tu, ah. Mulah, di sana. Oh, topel leh, kamu lah, pel leh. Ah, iko nyo. Loh, kilim yang. Ah, kalau masuk ko harus bahilang nyak dari tangan. Ang dulu mau masuk. Aden pandai juo. Nyak aden dulu masuk. Tu dapek sabagai apo? Ngapat. Wah, ilmu hitam. Ah, lah tibo ah. Lah tibo ah. Iko lah dukun. Iko dukun. Dukun sudah panjang. Hah? Iko dukun tu patung kah? Tok sini. Sini lah, diam sih. Gak ada dua. Lah. Nyo ba ilmu nanyo surang panjang-panjang lalek. Panjang lalek, panjang lalek. Lapar dah. Ngapo kalian ka siko? Mereko kon, kawan ko ado jatuh cinta ciek ko. Nyo nan ndak lo kurang tu. Ado dah. Bilo ado jatuh cinta ka Nyo nan ndak lo. Kobe bonau dah habis tu mirip dia dengan. Sapuilah ka dukun deh, payah awak deh. Nyo dah habis tu ganteng bonau. Tak ado cewek madok ka paja ko taruih siap madok ka den nyo dah habis tu. Angin berat. Kun, kami nan manyantet tu dapek dukun, awak dah dapek cewek, awak dah basikola dukun. Inyo manyantet, Kun. Kalian sia? Eh, urangnya, apa den Datuak? Iyo, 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 iyo. Nampak tu? Piciang mato tu, tu iyo, Kun. Buka lah mato. Urang tambah. Kuak aku, Kun. Nyo dari kamar aku. Kuak aku, Kun. Jan gagok. Kau dah mau. Emang baa tu, Kun? Ko tu cincin, Kun. Indak itu doh iko, Kun. Iyo, ko. Bang. Jaleh damam awak. Dicigok se damam dek, Kun. Jaleh gaduah ko, damam lah awak. Damam ado pitih banyak bayia je, Kun. Ado mau nak kan bisa diubek ro. Pitih banyak, banyak sakaruang di rumah, Kun. Barang ndak, Kun, ciek adung kan mah. Kan tolong ado pitih tu, di. Aja mas lah, gaja nasi bisa juo makanannyo. Ko limo baru bisa lah. Ko tidak buek jamuak tu. Lai, elok je cukup ko buek jamuak dia buek. Anok sila aja lah kanai ka beluo. Apo yang kalian? Kalian ka manyantet siko. Iyo, Kun. Baba langik mato awak ado buek jamuak ko, Kun. Ai, mano foto, eh? Oh, dah ado gadis-gadis wajah dah, Kun. Woi. Banyak macam lah urang. Woi. Aduh, bes. Gawat, gretet emang, Kun. Wah. Kadinginan, Kun. Kadinginan, Kun. Kangen. Ariso deh. Kemabui mah dak besok. Ada ikon. Ngapo? Mau foto eh. Ikon akun foto Pepe saketek ah. Ada nampak. Yang balubang ko patali weh. Iyo, Kun. Dah nampak iduang tu. Ah, ada, Kun. Kan lah nampak saparo badan. Ini juga patali ko. Ah, patali ko cucuk ko. Ayolah tu. Ayolah. Ini yang cari syarat eh. Tujuah rupo. Yang pertamo, mancari bola-bola bulek deh. Ah, bola-bola bulek ko tolu. Yang atas saik deh. Oh, atas saik. Nah. Bilo tahu dek den batanyo je ka den. Dek aden je lah tahu dek ko. Ah, tu cari sudah tu. Yang kaduo, Tolong dek kawan. Akau beringin yang tagayuik tu. Nah. Akau beringin yang tagayuik tu. Sudah tu, ang ambiak kain, Kain lap jando ya. Kain lap induak tu. Ah, iyo. Nah, tu sudah tu, ang cari, ang cari sudah tu. Yang model ko di tangan den. Mana, Bang? Ni, ah. Mula macam ni, jangan ah, den. Wah, ka beringin, lebih dari beringin tumbuah. Sakik ku tengok ko, Bang. Cari akan beringin deh. Ah, caliak dah sanak mo. Iko mah namonyo kalau nak manyantet sanak semua. Ah, wah, namonyo. Eh, nampak barang ko. Ah, talua duo. Ha, tu kini rindu asa. Hah, iko bungo nan cek, bungo kuntilanak, agak tapi dak tumbuah lai dah. Eh, masuak. Ah, iko sih lah. Dak cukuik doh. Eh, bau ni gawat kareh. Eh, hantu. Ah, itu boleh baca tu. Ah, manusia akan terkira. Apo dia batuka model kayak Alek kayak warna? Yo, tiap ini tuka model. Iko kalua ado batuka lah, deh, terempa. Gaul. Angapo dia diam je dia bisuang? Banyak lah, sapo mah. Sapo dia? Takok tadi lah. Dia dak percayo. Alah, pun. Wah, apo mah? Salah. Ya. Anak mah. Ha? Bulu. Bulu. Wah, bulu eh. Kok di mau ni mah? Kok di Tunggu lu. Aman, aman. Panjang umur mah. Aduh, api deh. Panjang. Alah, dah, kul lah, gaul, gaul, gaul. Buruannya. Jan, den dek sagan manyindir tadi, ang kecek lah buruak, sudah lagi buruak. Antok sila gaul ya. Tujuah barang ya, kah? Oh, ni, ni aku. Ambo ko jando amang ni, wo, jando amang ni, wo. Ang amang jando iko. Masa. Karek-karek lalu ko. Aja lah, jangan mapuan. Cincang kapalo ko. Dia muang jando abang. Oh, lai lagi rencana bapak, apa, bapak. Eh, jangan, jangan, jangan. Nanti kamu luka. Eh, kok dukun punyo mah? Lai tahu dah. Cucuk ni ko. Lah tantu kan mati den. Dah lah kan hebat di tanah. Lah iyo, cayo ka kun. Omo apo kun tukang tembak paruik, inyo lah mati. Adil? Ah, bisa mah. Eloh, ijan, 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 ada yang mati ni, koko dah, sia yang kan mambayia, eh. Alah. Alah. Ah, taruih. Agiah baru. Kareh lah, lah jadi lah dikun, banyak warna ko. Ah, kok bisa tu, den? Sabar, sabar, buah. Iko, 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 ah, iko aku. Iko panculik. Ko dijanji. Ah, astagfirullah, digigi wak dek kun. Ya, iya aja, satu lah ngadu leh. Ko foto urang ni masuk lah. Elak lah tu. Penting, penting lu, Zek. Ah, barang bisa ngi sarang ah. Ada setan, kok ada setan? Namo lah dukun. Dompet tu mah tobang lah suai gini. Kada takut. Hah? Tabang bangak, mah. Setan tibo. Iya, tak, tak, tak. Cek mano urang? Yo, kawek tu nah, Kun. Ah, kawek dek aku. Tulang nago mah. Am, nanti lo beko bocor ko. Dah, di mano? Di mano? Am, nanti lo. Bolong lah ko. Jangan. Iyo, babolong deh, tapi. Oh iyo, bongak bajalan kan. Iyo, bongak mah. Awaknyo kan lai. Weh, mati ka pasien esok aku.